Perlis. So di bahagian ruangan, ya. So di ruangan komen tuan-tuan dan juga puan-puan boleh melihat link-link YouTube dan mohon untuk subscribe YouTube channel PJI UiTM Cawangan Perlis. Okey, so kita akan bermula jam 1 insya-Allah. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum Dr. Syukur. Waalaikumsalam, Prof. Dengar Oh, dengar. Alhamdulillah dengar. Babak. Baik, alhamdulillah. Sekejap saya try share screen sekejap ya. Okey, go. Okey, boleh tu. Sekejap ya. Kita tengok macam mana nak share slide ni. Prof, pertekan yang present now tu. Okay, present now. Okay. And then Prof ambil entire screen. Misalnya saya ambil entire screen je semua. Okay, entire screen and then buka slide lah. Buka slide tu. And then semua boleh tengok lah slide tu. Okay. Alright. Okay. Thank you. Saya cuba sekarang entire screen. Boleh nampak slide tak? Boleh nampak slide tak semua? Tak nampak lagi. Tak nampak, Prof. Tak nampak ya? Pak saya tak nampak Sebab bila saya buka, okay, present now, your entire screen. Okay, share. Okay. Saya buka slide
Okay, kita orang nampak. Ada slide. Nampak, ya? Nampak. Okey, nampak. Okey, nampak. Okey, alhamdulillah. Thank you. Dia biasalah. Apa bila time nak buat tu mulalah. Yang ni tak okey lah. Oh, alhamdulillah hari ramai 87 orang. Okey. Saya on camera, nampak saya semua ya? Okey Prof, Assalamualaikum. Boleh kita mula ke Prof? Boleh, silakan Doktor. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Profesor Madya Dr. Syukur Sanim, Timbalan Rektor Penyelidikan Jaringan Industri Masyarakat dan Alumni UiTM Cawangan Perlis. Yang diraikan Profesor Dr. Zulkifli Abdul Latif selaku penceramah webinar kita pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Sebelum kita meneruskan webinar kita pada hari ini, eloklah sekiranya kita mulakan dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada hari ini 27 Ramadan 1441 Hijrah dapat kita bersama-sama di sidang webinar anjuran unit penerbitan, perundingan dan kecemerlangan bahagian penyelidikan jaringan industri masyarakat dan alumni UiTM Cawangan Perlis. Tajuk webinar kita pada hari ini adalah How to Increase Research Visibility and Impact. Sebelum saya menjemput Profesor Doktor meneruskan perkongsian beliau pada webinar kita pada hari ini, izinkan saya menerangkan sedikit profil beliau. Beliau telah melanjutkan pengajian ke peringkat Bachelor of Geomatics di University of Melbourne, Australia, dan seterusnya meneruskan pengajian di peringkat sarjana dalam bidang Remote Sensing dan GIS di University Putra Malaysia dan menyambung pengajian ke ijazah Dr. Falsafah dalam bidang Remote Sensing di Lancaster University, UK. Beliau juga bergiat aktif dalam bidang pendidikan dengan menerbitkan artikel-artikel di jurnal berindeks dan telah melahirkan 6 PhD student dan 14 master student. Tanpa melengahkan lagi, saya menjemput Profesor Dr. Zulkifli Abdul Latif untuk menyampaikan perkongsian beliau dengan segala hormatnya. Dipersilakan Dr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih Tuan Pengurusi, Tuan Azlan, juga yang saya hormati Madya TS Dr. Syukur, Timbalan Rektor Pendidikan dan Inovasi UiTM Perlis, dan juga para hadirin sekalian. Ini pertama kalilah saya bersiaran secara langsung untuk topik, saya rasa topik yang evergreen lah, publish and flourish. Selalunya orang sebut publish and perish kan. So hari ni kita nak tengok on the positive side lah. So terima kasih juga saya ucapkan kepada pihak UiTM Perlis kerana menjemput saya untuk berkongsi sedikit lah tentang lebih pada pengalaman saya lah. Bukan berniat untuk mengajar, lebih pada perkongsian. Semoga bermanfaat untuk kita sebagai, saya percaya audiens kita petang ni adalah para akademik daripada UiTM khususnya. Okey, sedikit lah saya boleh saya mulakan lah sekejap ya. Saya share the slide. Nampak slide tak? Nampak skrin tak? Semua? Boleh nampak? Nampak Prof.
Nampak Alhamdulillah. Okey. Okey. So tajuk yang diberi pada hari ini adalah publish and flourish. Saya just simplify tu. Basically kita nak how we can increase our visibility and research impact lah. Saya perkenalkan diri saya tadi, Tuan Musi pun dah perkenalkan. Basically saya daripada laju sangat ni. Dia ada setting dia. Kalau macam ni boleh nampak ya. Saya bila saya buat slideshow tu dia laju tak. Dia ada tu, animation tu. Tak perasan. Okay, so basically hari ni kita nak cover saya bagi tips lah, lebih pada tips how to boost our citation lah. Basically when we want to increase our visibility, normally it comes from the from our publication lah. Sebenarnya saya pernah sahabat baik saya Profesor Emeritus Dr. Biswajid Pradhan memesan kepada saya. Dia kata, Zul, if you want to be more visible, you must publish more. So kita pun barulah berkenalan lah sebenarnya dengan publication, dengan penulisan ni apabila membuat PhD lah back 2006 dulu, tahun 2006 hingga 2009 saya menjalankan pengajian PhD saya di UK. Baru masa tu yang betul-betul belajar how to write a paper lah. So hari ni kita nak tengok tips lah. Just I want to share sedikit pengalaman saya yang sedikit ni pada semua, 10 tip yang basically saya pun dengar daripada penceramah yang handal-handal lah, profesor-profesor yang well known. Dia pun berpesan benda yang sama. Mungkin ada lebih pada 10. So, mungkin kita ada masa yang sedikit ni, lebih kurang 1 jam. Mungkin saya buka pada penghujung ni kalau ada yang nak bertanya ke, nak buat sharing ke, boleh. Lepas tu kita berpindah sedikit lah kepada asas penulisan lah. Practical tips before you write, and then what makes a good manuscript. Apapun sebenarnya profile kita as a researcher is come from your research, from your publication. When you do research, you must write, and then you must publish, you must share with the academic community lah, so that people know what you are doing. Okay. What makes a good manuscript, and then a little bit on the article structure. Saya rasa ramai yang dah tahu sedikit structure penulisan, and then kita go through how the review process, editorial process, author punya ethics, and then lebih mungkin lepas tu kita boleh tambah lagi lah how to increase our visibility lah. Okay. So how to boost our visibility is come from our citations. When we write, people cite. It can come from your article journals, from your newspaper punya writings. So kita jangan berhentilah daripada menulis. Sometimes takes a lot of time to master how to write, but saya rasa bila kita selalu menulis, selalu membaca jurnal, dan kita tahu selok-belok macam mana dari segi penulisan lah. So kalau kita tengok banyak platform untuk kita display ataupun kita showcase our research ataupun our strength lah as a researcher ataupun bidang kita. Kita boleh publish dengan pelbagai publisher yang ada lah. Saya rasa lebih Springer, Wiley, Taylor Francis, Elsevier, so many more lah. So nanti kita tengok sedikit lah. So ada banyak platform, and then when we talk about citation, sebenarnya citation is a reference to the source of information used in your research. When normally kita all the ideas, the method that we use for our research is normally we
we read from the previous research, from the previous finding. That's where we cite people finding, how people do the research in our proposal especially lah. Kalau kita tengok dari segi penulisan proposal pun, untuk research proposal peringkat nasional ataupun peringkat antarabangsa, penilai ataupun reviewer untuk proposal tersebut akan melihat our references lah, our citation sebenarnya, how good ataupun how latest is our proposal lah. Saya pun bertindak sebagai penilai fundamental grant scheme di peringkat kementerian dan juga beberapa grant international. Kita memang melihat dengan teliti references ataupun citation yang diguna pakai oleh ataupun yang dirujuk oleh penyelidik apabila membuat sesuatu cadangan penyelidikan. Kita tengok how latest, how good is the area, is it applicable to the current needs, especially from the government side. Kalau kita tengok sekarang ni, kita ada isu ataupun wabak COVID-19 ni. So pihak kementerian telah menubuhkan ataupun menyediakan satu grant yang khusus pada COVID-19. So benda-benda tu yang kita kena sensitif lah. Sama juga dengan penulisan lah. Penulisan jurnal ataupun confirm proceeding, seumpamanya melihat kita macam mana kita mengolah, macam mana kita merujuk pada, sebab research ni is not jarang-jarang lah yang betul-betul brand new. Maksudnya memang totally baru lah. Selalunya kita adalah daripada rujukan ataupun research yang telah dijalankan terdahulu. Kita menambah baik ataupun kita melihat pada research gap tu. So sama jugalah untuk visibility. Kalau kita tidak menulis sama ada di jurnal ataupun di confirm proceeding ataupun di mana-mana lah, majalah-majalah daripada badan-badan profesional juga ada menyediakan platform untuk penulisan. So our visibility is come from macam mana people look at our publication. Kalau kita punya publication tu bagus, people will cite. Selalunya kita melihat salah satu cara kita melihat strength seorang penyelidik ataupun seorang ahli akademik itu daripada dia punya citation, index dia. Mungkin sekarang ni kita jumpa kawan-kawan kita bila kita berselisih, apa khabar, sihat, mungkin tanya index you berapa ya, sekarang ni index jadi mungkin jadi kayu, salah satu kayu pengukur lah, citation tu. Okay, we go to the next one. So macam mana nak dapat citation tu? Kita perlulah menulis, write papers. Kalau kita buat research, lepas tu kita tak tulis dan kita tidak menerbitkan hasil-hasil penelitian kita dan kita tidak share dengan all the academic community, maknanya the process tu tak complete lah. So how to get citation, how to get to be more visible is to write papers. Papers and you publish lah. Okay, publish tu ada banyak banyak platform. Sama ada boleh tulis buku, kita ada banyak. Kita ada book chapters, kita ada confirm proceeding. Confirm proceeding pun ada yang index and non-index. And then kita ada journals, kita ada index and non-index journal. And then journal ni pun ada high impact journals ataupun yang mempunyai impact factor. And then kita ada buku, kita ada newspaper. So that need to be
to be done lah. Once we do some work lah, especially research lah. Selalunya daripada postgrad kita lah. Sebab postgrad kita ni adalah satu lagi lah platform untuk kita menulis. Sebab bila ada postgraduate student sama ada peringkat masters ataupun PhD, maknanya ada pendidikan yang dijalankan dan ada hasil yang akan dikeluarkan daripada pendidikan tersebut lah. So selalunya kita boleh mulakan lah kita punya final year project ataupun thesis pelajar kita di peringkat sarjana muda lah. Itu salah satu cara untuk kita. Saya rasa Profesor Madya Dr. Hafiz baru-baru telah beri talk tentang macam mana kita nak convert daripada FYP kepada journals. It's a good start actually. Kita ada pool of students dan kita ada dan kita boleh design research yang kata sesuai lah dengan tahap pelajar kita, dan ada yang mampu diterbitkan boleh saya boleh kongsi lah pelajar master saya lah, daripada hasil daripada masters by research tu kita berjaya terbitkan di salah satu jurnal yang berimpak tinggi lah, walaupun impact factornya tidak tinggi, tapi it's a good journal. MDPI publisher dia, it's a good platform, dan we get quite amount of citation lah daripada penulisan tersebut. So master student, PhD student pun memang kita galakkan lah. Saya rasa pihak IFSI telah mencadangkan ataupun mungkin telah diwartakan lah bahawa pelajar PhD mestilah ada penulisan sekurang-kurangnya 2 journal papers untuk melayakkan diri untuk viva lah. Kalau dia tak ada papers tu maknanya the proses tu tak complete bila buat PhD. Selalunya pelajar-pelajar saya galakkan lah untuk menulis. Dari situ kita dapat penulisan dan kita sama-sama lah menulis sebenarnya. Sebenarnya bukan kita boleh kata pelajar saja yang perlu menulis, tapi kita pun perlu menulis. Sama-sama kita menulis sebab kita share the authorship. Selalunya pelajar yang menulis tu dia letak dekat depan lah first author, mungkin kita as a second author, dan mungkin kita juga bertindak sebagai corresponding author. Itu salah satulah cara untuk kita be more visible. Sebab research ni bila corresponding author maknanya kita bertanggungjawab lah dari proses penghantaran paper tersebut ke jurnal sampailah akhir lah, proofread of the paper sebelum dia publish online ataupun publish dalam jurnal tersebut. So as a corresponding author, dia mempunyai tanggungjawab yang tinggi lah, sebab dia bertanggungjawab whatever query in the future, corresponding author akan menjawab lah. Okay, so authorship tu mungkin ada platform lain lah, nak tengok siapa yang dekat depan, dekat belakang. Selalunya yang bertindak melakukan research tersebut selalunya duduk kat depan lah. So bila kita dah tulis paper tu jangan lupa publish. Selalunya bila publish ni tak semestinya hantar sekali tu terus diterima kan. Okay, so bila kita tulis paper tu jangan lupa untuk references tu kan, citation tu, jangan lupa untuk cite paper kita juga. Sebab bila kita menulis tu maknanya kita authority juga dalam area tersebut. Contohnya saya dalam bidang remote sensing, baru-baru ni kita banyak buat tentang carbon stock mapping lah. Maknanya untuk biomass, background biomass, Dr. Ain salah satu student bekas pelajar saya lah, Dr. Ain. So kita tulis banyak paper dan dia adalah good paper, writers lah.
So kita jangan lupa kita cite, sebab bila kita hantar ke jurnal, reviewer akan tengok juga pada references tu. Sebab dia nak tengok, sebenarnya selalunya reviewer ni adalah orang yang expert dalam bidang tu. Kadang-kadang dia pun nak tengok juga ada tak orang cite dia. Kan? Cuba bayanglah kalau kita lah kan, kita authority of the area. Kata you expert dalam bidang bidang pemakanan seumpamanya. Tiba-tiba kita dah tulis banyak jurnal, kita dah publish banyak buku dan kita adalah salah satu figure lah kan dalam dunia ni, tapi tiba-tiba bila kita terima paper ataupun jurnal paper yang kita nak review tu, saya tengok tak ada pun site dalam kita kan. Kadang-kadang reviewer tu sendiri suggest dalam komen tu, why don't you refer to this paper and look into the method, so kan, so dia tak kata please cite my paper, kan, nampak macam tak ethical pula kan. So dia akan suggest, so daripada situ one of the way, bila penulis tersebut dia baca paper tu, mungkin dia rasa oh betul lah, dan dia buat pembetulan kepada paper tersebut dan dia cite paper yang kita suggest. Sebenarnya paper yang kita suggest tu adalah paper kita, kan. So secara tak langsung dia meningkatkan kita punya citation lah. Sebenarnya kalau kita penulis pun kita tak tahu siapa yang review paper kita kan. So benda tu kita tak tahu. So kadang-kadang kita boleh agak juga kalau paper yang kita tulis ni, kalau jurnal yang mana-mana tu kita tahu agak-agak, kita boleh agak siapa yang akan baca paper kita tu. Saya pernah hantar satu jurnal ke jurnal Remote Sensing of Environment. Dia adalah salah satu jurnal yang berimpak tinggi pada waktu ni. Kedudukannya adalah yang pertama lah. Tak silap saya impact factornya dalam 8. Tapi saya tak berjaya lah, kena reject. Tapi reviewer yang review paper saya tu sebab seramai 5 orang. You bayangkan 5 orang berminat untuk baca paper kita, tapi akhirnya paper kita kena reject. Tapi kita dapat good comments. That is the beauty lah. Bila kita menulis jurnal, kita dapat good comments, kita dapat good suggestion, dan kita tulis balik dan kita perbaiki dan kita hantar kepada jurnal yang lain lah. So kita tak boleh hantar pada 2 jurnal pada satu masa. Benda tu adalah tidak etika. Okay. So baru masuk tip yang pertama ya. How to boost your citation yang pertama. Saya rasa ramai dekat sini ada Facebook, ada LinkedIn, ada Twitter. Sometimes bila kita berjaya lah, berjaya terbitkan satu jurnal, saya rasa one of the happiest moment lah as a academic bila dapat berita ataupun email, congratulations Dr. Abdul Latif. Selalunya jurnal ni dia salute you as a surname kan, bapa saya yang dapat kredit. So congratulations Dr. Abdul Latif, we like to inform that your paper have been accepted for publication in Journal Remote Sensing of Environment. Contohlah. So bila kita dapat berita gembira ni, saya rasa mau seminggu kot senyum kan. Senyum sampai ke telinga lah. Paper publish, because sebab proses tu take very long kan. Kadang-kadang sampai setahun setengah. Kalau kita, kalau orang perempuan minta maaf, kalau ibu kita mengandungkan kita pun 9 bulan dah lahir. Kadang-kadang jurnal 9 bulan belum lahir lagi. Saya pernah ada pengalaman jurnal saya review sampai 4 kali. Setahun setengah baru publish. Tapi alhamdulillah lah, jurnal tu adalah jurnal yang kedua lah ranking dalam bidang saya. So kita bila kita dapat comments tu, kita jangan terus
take it negatif lah. Sebab reviewer ni dia tak kenal dengan you. Dan dia tak ada personal context pun dengan you kan. Dia apa yang dia buat tu adalah secara profesional, komen dia adalah profesional dan kita terima secara profesional lah. So kita ada akaun Facebook, kita ada kalau macam old timer macam saya ni mungkin Facebook lah. Mungkin ada yang ada Twitter, ada Instagram kan. Dulu ada LinkedIn, kita boleh share lah, share publication tu. Kan bukan sebenarnya niat kita nak tunjuk kita bagus, nak nak bangga kan yang diri kita ada. Sebenarnya kita nak share supaya orang baca research kita dan juga at the same time mungkin orang akan baca dan orang akan cite paper kita. Jangan segan lah. Okay, so boleh share, kadang share dengan kawan-kawan kita dalam kawan-kawan satu fakulti dengan kita kan. Cakap ini berita gembira, ini boleh baca, boleh share and if relevant boleh cite lah. Sebab sekarang ni saya rasa pihak UiTM pun menggalakkan kita untuk cite papers daripada institusi yang sama kan, iaitu UiTM. Dari situ kita dapat boost our citation dan dapat boost our ranking lah dalam QS ranking seumpamanya lah. So kita ada Myra, banyak sekarang ni kan. Kita ada THE, Impact Ranking. So benda-benda tu kena sensitif lah. Sebab with that effort tu lah, kita dapat sama-sama membantu UiTM meletakkan pada satu kedudukan yang lebih baik lah. Kalau kita tengok THE ranking pun UiTM meletak nombor 10 kan. Ranking 400 hingga 600 daripada 766 universiti seluruh dunia. Kita tak bangga ke kan? Janganlah kita letak kat 766 kan. So kita kena tolong, kena bantulah. Salah satu yang kita boleh bantu adalah dari segi penulisan. Sebab tu saya sangat menggalakkan semua untuk terus menulis. Kan? Dan apa? Orang kata mark yourself lah dalam bidang tu kan. Kalau you kata you professor of remote sensing, kalau you tak ada menulis dalam bidang remote sensing, you are not professor of remote sensing. Maybe you are professor of nothing. Susah juga kan. Tak ada bidang yang nothing kan. So itu yang pertama. Oh dah pukul 1:30 dekat 1:30 dah. Okay. So mungkin kat ini LinkedIn lah. LinkedIn kita ada dulu LinkedIn kita boleh connect with people of the same discipline kan. So of the same discipline ataupun bidang-bidang yang lain. Ni zaman saya dululah. LinkedIn, sekarang ada Facebook. Facebook pun boleh share. Okay. Second tips adalah publishing. How to increase your impact, research impact ataupun researchability is by publishing. Jangan stop nulis kan. Ada je hasilan menulis. Saya rasa tak ada bukan saya lah, ada sahabat saya boleh menulis kadang-kadang lebih pada 20 paper setahun dan dia continuously menulis kan. Saya rasa maknanya dia sentiasa membuat penyelidikan lah, sama ada bersama dengan pelajar ataupun sama dengan dia punya networking dia. Nanti kita sampai ke dia tu. So one of the way is publishing. Don't stop publishing. Sentiasa menulis. Ni waktu PKP ni kan, mungkin kita ada kelas mungkin 2 kali seminggu, selebihnya kita ada banyak masa dekat rumah kan, bulan puasa ni sambil ibadat 10 malam terakhir ni kan, kita juga boleh menulis lah, sebab kerja pun satu ibadat juga kan. So jangan stop menulis. Kalau kita tengokkan saya selalunya lah, bukan saya lah, saya kadang-kadang memang strict to myself lah. Maksudnya saya kena ada KPI saya. Tahun ni mesti ada sebab
saya rasa kalau ikut syarat kenaikan pangkat, kalau tak silap saya lah waktu dulu, waktu saya memohon dulu, kita semestilah sentiasa menulis, maksudnya tiap-tiap tahun tu mesti ada penulisan, maknanya tak ada yang terputus lah. Maknanya tahun 2020 tak ada langsung penulisan, tiba-tiba 2021 ada 20 tulis paper. So maknanya tak ada konsistensi lah. As a researcher, as a academic, kena konsisten lah menulis. Kita pun menulis nota untuk pelajar kita kan. So itu pun penulisan juga. Kita boleh buat boleh terbitkan sebagai buku kan. Saya rasa sekarang ni pihak penerbit UiTM pun sangat agresif untuk memasarkan buku. So dapat di online kan, dekat Lazada pun dah ada. So bayanglah buku kita kan, buku kita ada kat Lazada, ada kat Amazon, sure kita bangga kan. Dan kita lebih visible lah. Orang tahu, bila orang tengok Lazada je, buku je tengok, ada buku ni. Daripada siapa, kan dia tahu, ada dekat Malaysia orang yang buat ataupun akademik yang buat bidang ni kan, barulah kita dapat dirujuk, barulah kita visible, kan. Kita tak naklah kita jadi jago kampung kan, betul tak? Apa yang kita tulis terangkum dalam komuniti kita je, tak keluar pun pada pagar UiTM tu, kan. Tapi sekarang ni taklah kan, sebab kita ada platform macam-macam. Kita ada digital kan, sekarang everything is in digital. Saya rasa COVID-19 ni memberi satu paradigm shift lah, paradigma, paradigm shift, maksudnya kita lebih kepada online kan, ODL, online distance learning, etc. Okay, so don't stop publishing. Ada eksperimen ataupun ada research yang kita rasa worth. Kadang-kadang kita rasa, penulisan ni taklah bagus sangat untuk kita terbitkan dalam jurnal berimpak tinggi. Tak semestinya dalam jurnal berimpak tinggi. Kita ada non-index jurnal, tulis. Kadang-kadang people baca, sebab non-index jurnal ni sometimes is free kan, free to read. Maknanya tak perlu bayar lah, open access. Ada yang high impact journal yang open access, ada yang kena bayar, tapi kita sebagai universiti saya rasa kita tak ada masalah sebab kita subscribe kan, sebab dari satu audience kita pun adalah mostly daripada academics yang datang pada universiti. So insyaAllah tak ada isu yang tu. Dan selalunya bila kita publish paper, kita dapat free copies ataupun free digital copies. Kadang kita ada 20 digital copy, kita boleh share dengan sahabat-sahabat kita, sama ada dalam Malaysia, kat luar negara, with your networking, networks. So sebenarnya ada banyak cara sebenarnya, cuma kita kena be more kreatif lah. Okay, ini daripada Google Scholar. Saya punya tak banyak citation saya pun start menulis pada 2008. Waktu baru je start buat PhD, baru berjinak-jinak. Saya mula lambat sebenarnya. Saya sebenarnya dulu bertugas di swasta sebelum saya join UiTM pada 2002 lah. So pelan-pelan saya buat master, tu baru kenal lah macam mana how to write thesis. Di UPM dulu saya buat masters, lepas tu saya buat PhD. Kalau tengok tahun 2010 tu barulah paper yang pertama saya hantar ke jurnal yang berimpak tinggi lah, bersama supervisor saya lah, Profesor Alan Blackburn, 2010. So kita tengoklah citation 85 people cite your paper kan, our paper. So kita boleh tengok siapa yang cite. Maksudnya bila kita menulis tu kita kena nanti saya boleh share lah, kalau ada masa saya akan share macam mana kita nak dapatkan supaya paper kita ni senang, traceable lah. Maksudnya orang Google je, maknanya orang jumpa paper kita. Kadang-kadang kita tulis tapi tak ada one site pun, sedih tak? Sedih kan? Penat kita menulis kan, pada bidang kita, bidang yang penting. Kadang-kadang kita tidak menulis ataupun mungkin tajuk kan, keywords, nanti saya share lah. So this come from your daripada Google Scholar lah, my citation. So
saya rasa semua ada lah. Siapa yang tak ada Google Scholar tu, create your Google Scholar account, put all your papers. Sebab bila gunakan Google Citation ni, dia boleh detect paper kita secara automatik ataupun kita boleh input paper kita dalam tu lah. Tapi jangan lupalah, kadang Google Scholar ni dia automatic include papers yang ada kena-mengena dengan nama kita. Contohnya saya nama surname saya Latif. So semua yang ZA Latif, Z Latif tu kita kena, sebab kita boleh bersihkan lah. Takkan kita nak kata oh paper ni kita punya. Tengok citation, kadang-kadang citation dengan H-index 80, tapi paper bukan paper kita. So tak nampak tak cantik lah. Bukan kita punya lah. So kita boleh tengok kita punya lah. So H-index kita, so that is very it's a true lah, true about ourselves lah. So this is from Google Citation. Please create lah. Okay, yang ketiga ada platform lain lah. Orang boleh, sebab as a researcher ataupun academic, when people Google your name kan, kita type nama saya, contohnya Zulkifli Abdul Latif, keluar lah. Kan, bila keluar tu dia adalah keluar kan daripada mana kan, platform-platform yang kita create kita punya profile. Sebab macam contohnya Orchid ID, kalau tuan-tuan perempuan, doktor, Profesor Madya, Profesor semua tengok, Orchid ID is a ID lah, identification kan, of our publication. Kita ada Orchid ID, kita ada Scopus, kita ada Research ID, kita ada Publons, kita ada ResearchGate, kita ada Mendeley, and so on. Ada banyak. So these are all the platform yang you boleh create. Dia boleh jadi sort of macam our resume lah. Sebab bila people Google kan, contohnya lah, kalau nak cari collaborators umpamanya, collaborators untuk contohnya lah, UKM dia ada grant A lah. Grant A ni dia perlukan expert daripada universiti lain untuk strengthen dia punya proposal lah. So dia Google lah, siapa? Bidang remote sensing forest contohnya. Mungkin ada beberapa nama. Mungkin dia berminat dengan UiTM. UiTM sebab dekat kan? Dekat dengan UKM. So senang nak berbincang, nak berjumpa. Mungkin sekarang ni susah lah nak berjumpa, tapi kita boleh berjumpa di platform seperti Google Meet ni. So benda-benda yang ni lah. So increase our research impact. So people know, oh kalau bidang hotel seumpamanya, oh dekat UiTM ada, sebab UiTM hebat dalam bidang perhotelan kan. So one of the best. So kita dari situlah, kalau kita tak ada, all come from our writings, our penulisan lah, penulisan kita. So whatever we do, we must write, don't stop writing. So ada platform Web of Science, Scopus, nanti saya share sedikit lah. Saya punya yang saya create lah. Yang ni daripada, kalau tak silap saya, daripada ResearchGate. ResearchGate ni pun bagus. ResearchGate ni you can create, you can put your projects. People know what are projects. Projek apa yang you tengah buat sekarang ni, pendidikan apa you tengah buat, and publication. Kadang kita boleh masukkan sendiri, kadang dia tarik sendiri. Saya kadang-kadang tak tengok sangat, tapi benda tu automatic masuk kan. 83 publication, ada lagi lah yang tak masuk ni. So this is one of the platform, ResearchGate. Kita boleh create networking. Lepas tu kita boleh tengok, kadang-kadang bila ada journal papers yang related to our field tu, ataupun bidang yang kita tengah buat tu, tiba-tiba ada notifications. So kita boleh create, kita boleh cite, lepas tu kita boleh refer, kita boleh tanya, kita boleh collaborate. So ResearchGate ni is a gateway lah. Free je, dia tak berbayar, free. At the same time you can do as your profile lah. Benda ni jadi macam you punya profile lah kan, di internet kan, selain pada CV kita yang kita letak dalam fakulti punya website.
Kadang susah juga nak nampak kita punya resume dekat fakulti website people have to go deeper into the website baru jumpa resume kita. So mungkin yang ni kita boleh kita boleh maintain ataupun kita boleh monitor lah, update selalu, tengok selalu. One of the platform is ResearchGate to increase our visibility. Google Scholar yang tadi, so boleh tengoklah publication kita kan, 2019 kita publish berapa paper, 2020 kita dah ada paper tidak. Kita boleh tahu berapa H index kita, kita boleh tahu berapa kita punya citation tahun 2020, maknanya dah ada orang cite paper kita pada 2020. Kan? Kalau tak silap. Kita boleh tengok kita punya co-authors, kita boleh tengok performance of our co-authors ataupun research group kita, kawan-kawan kita. Kita boleh lebih pada interaction lah. So this is from Google Scholar. Saya rasa semua ada. Saya rasa waktu saya bersama RMC dulu pun kita dah buat road tour kan, dan kita rasa menekankan bahawa researcher kita kena ada Google Scholar paling tidak lah. Ini ORCID ID, connecting research and researchers. Sebab sekarang ni ORCID ID ni dia macam pasport ataupun kad pengenalan kita lah. Sebab bila saya jadi reviewer lah dalam jurnal-jurnal publisher yang terkenal ni, dia bila kita nak login tu dia boleh login dengan research ID. So maksudnya research ID ni ataupun ORCID ID, ORCID ID ni dia jadi macam username ataupun password yang biasa kita masuk lah. So dalam ni kita boleh, dalam ORCID ID ni kita ada website social link tu. Kalau you nampak ni belah kiri tu, Mendeley Profile. So Mendeley Profile ni macam, saya tak ingat kita panggil apa UiTM dulu ada sekejap tu. Yang boleh kita nampak networks around the world kan. So Mendeley Profile ni dia very similar lah. Dan dia free. Platform yang free, dia boleh tengok kita punya network, kita punya publication, kita punya details, lengkap lah. Okay. So kita ada Scopus ID kan. Saya rasa kalau kita biasa menulis dalam jurnal Scopus ataupun Web Science ISI, so kita ada our own ID lah, kita ada identifier kan. So yang ni Scopus ID. So kita boleh, so Scopus ID ni dia akan tarik semua paper-paper yang be-index Scopus. Kadang-kadang kita kena, salah satu perkara yang kita kena make sure that people maknanya all your papers are into one Scopus ID. Make sure that you punya nama tu lah. Kalau saya guna Abdul Latif, my surname and Z dot tu maknanya Zulkifli lah. So Abdul Latif ni kadang susah sebab so sometimes people regards Abdul ni sebagai middle name kan. So kadang ada Z Latif lah, ZA Latif. So you boleh combine semua paper tu, all the names you can combine lah through Scopus. Ada cara dia. Boleh semak lah. So maksudnya semua paper kita akan pergi kepada satu Scopus ID. So then you have the real numbers of papers ataupun citation etc lah. Okay. Yang ni research ID Web of Science research ID. Sekarang ni dipanggil Publons. So Publons ni sebenarnya dia dia juga sebagai research ID, dia tengok ni most cited publication, dia akan put sort of macam sama tadilah macam ResearchGate, semua ResearchGate dia tak kira lah your H index. So kalau you tengok kat sini dia ada verified review kat sini. Maksudnya bila you review paper, saya baru-baru ni baru perasan lah, Publon ni dia collect kita punya numbers of paper yang kita dah review. Yang ni setakat 25 ni sejak hujung tahun lepas lah saya review papers journal tu. So dia masukkan, so kita nampak maknanya kita aktif lah, researcher yang aktif. So researcher yang aktif dalam melakukan review lah.
Review journal. Review journal tu penting juga. Kadang kita ternampak across to our email, kadang kita tak tengok pun, tak buka, terus delete. Sebenarnya dia adalah satu lagi platform untuk kita be more visible lah as a researcher dalam bidang tersebut. Selalunya invitation review ni daripada high impact journal, dia melihat kepada you punya profile ataupun you punya strength, your area strength lah. So terima je lah, sebab memanglah dia bukannya berbayar, dia percuma. Kita buat amal jariah lah. Kadang-kadang bila kita hantar paper tu, kita nak orang review paper kita cepat kan. Sama jugalah bila kita dapat invitation to review tu, kalau boleh kita segerakan lah. Selalunya dia beri masa dalam masa sebulan lah. Kadang kita terlupa, kadang terlalu banyak yang kita terima review tu, kadang kita tak terbuat. Sampai kena reminder. Saya biasalah kena reminder tu. Tapi saya cuba buat lah. Sebab benda tu ialah kita bantu orang, nanti Allah bantu kita. Itu je lah. Okay. Salah satu untuk kita dapat more citation ataupun citation ataupun citasi yang tinggi adalah publish review articles. Saya rasa Profesor Kala baru-baru ni dia ada bagi talk on how to write review articles, kan? So basically review articles ni kita review the current status of the knowledge, and at the same time kita bagi input kita lah. So bila kita write review papers ni sebenarnya once published, sebenarnya selalunya bila kita nak tengok current status of the area lah, contohnya saya remote sensing, saya akan cari pada review paper sebab dia memudahkan saya lah. Sebab dalam review papers tu dia dah kupaskan semua sekali, the current status, apa yang berlaku, the way forward of the area. So saya tak perlu lagi lah untuk cari journal A, journal B, journal C, journal D, semua ada dalam tu. And then review papers ni tend to have higher citations sebab people cite that paper because of they found that dalam paper tu ada state method A sesuai untuk research A, method B sesuai untuk research B. So dia cite. Saya pun pernah juga terbitkan beberapa review papers bersama pelajar, bekas pelajar PhD saya, dan memang saya galakkan pelajar PhD saya untuk menulis review papers. Sebab review ni datang daripada mostly bila kita buat defend lah, student kita buat defend proposal tu, dia kena buat review lah, dia kena tengok what is the gap of knowledge kan untuk defend tu. So maksudnya dia dah lihat banyak papers dan pada situ dia boleh tulis satu kan. Dan selalunya paper review papers ni dia pergi kepada chapter yang kedua, literature review. So literature review yang bagus adalah literature review yang boleh menghasilkan satu review papers. Okay, 150 dah. Saya baru nombor 4 ada 6 lagi. Tak apa, saya laju sikit. Okay, so bila buat review papers tu title tu kena atraktif lah. Sebab yelah, editor dia nak tengok. Kadang title tu sebenarnya catchy title lah. Sebab bila orang baca title tu, orang tend to read more kan. Kalau title tu hambar je, straightforward, tak catchy, so kena tulis lah. Keywords tu penting. Saya selalu kalau bidang saya tak lupa letak keyword remote sensing lah. Sebab when people look into contohnya LiDAR remote sensing, so ada petaan remote sensing tu, dan kita paper-paper saya ada keyword remote sensing tu, dia akan pick up paper-paper saya, dan dia akan nampak lah accidentally dia terjumpa paper kita, so accidentally dia tercite paper kita, alhamdulillah kan. So make sure you have good keywords, and then keywords tu actually you punya identification lah of yourself. And then good references. You cite good journal, bila you cite good journal and people look into that particular journal ataupun people akan cross balik you punya paper. Good references. Tapi
jangan lupa untuk cite paper-paper kita yang kita dah publish, sebab itu juga menunjukkan kita authority of the area. Okey, ini contoh lah. Ni bersama Dr. Ain tadi, Dr. Ain Nurul Ain Muazzaki, coordinator di UiTM Place PNI. Ni paper saya bersama Dr. Ain, review paper. Kita manage to publish dekat jurnal taklah sangat berimpak tinggi, tapi adalah impact factor saya rasa dalam 2 point something lah, almost 3. Jocato International ni. Jurnal ni asalnya dia memang jurnal yang lama, asalnya tidak berindeks langsung. Tapi waktu permulaan saya menerbitkan paper di jurnal ni, saya beranggapan satu hari dia akan berindeks di Web of Science. Rupanya betul. So semua paper-paper saya yang dulu yang saya publish dalam jurnal ni tidak berindeks, terus diindekskan dalam Web of Science dan mempunyai impact factor secara tak langsung. So kita kena pandai lah, pandai memilih. Jocato ni dah lama, 1960 dia dah start jurnal ni. So it's a good journal dan boleh saya katakan jurnal ni dia tak sombong lah. Maksudnya dia cuba juga untuk bukan cuba untuk menerima, maknanya paper-paper yang dihantar mostly dilayan, sampailah. Kalau kena reject tu reject lah. Tapi alhamdulillah setakat ni Jocato one of the jurnal yang saya hantar lah. Lagi satu jurnal bila kita hantar, jangan hantar pada satu jurnal saja. Journal of Environmental Science contohnya, very general. So kita kena fokus juga, sebab perkataan remote sensing tu, International Journal of Remote Sensing seumpamanya, so kita kena hantar juga. So kita kena pelbagaikan kita punya publication platform tu ataupun jurnal yang kita hantar tu, jangan fokus pada satu jurnal saja. Mungkin orang tak baca pun jurnal yang kita hantar tu, orang baca jurnal lain. So kita ada pelbagai dan we get more audience lah. So you get more citations. Okay, so collaboration. Ini dia. Ini salah satu tips. Kita kena collaborate. Ya, betul, kita collaborate dengan rakan satu fakulti kita, daripada department yang berbeza. Tapi kita perlu juga collaborate dengan universiti-universiti lain, researcher lain, universiti tempatan. Kita ada collaborator daripada USM, UKM, UTM, UTP, tu semua adik-beradik kita. Mungkin bidang pun bukan sama aja. So kita collaborate. Saya pun dulu cubalah. Yalah, kita ni bawa bendera UiTM kan. Kadang orang tengok pun kita capalah kita kan. Tapi kita cuba tunjuklah yang kita juga mampu untuk berkolaborasi dan juga menghasilkan kerja yang research yang baik. Okey, ada 8 minit lagi. So kolaborasi lah. Saya juga collaborate juga dengan siapa yang dengan supervisor kan, ex-supervisor waktu master ke PhD. So jangan stop collaborate lah. Jangan stop berkolaborasi. Saya pun masih lagi berkolaborasi dengan supervisor saya, Profesor Allen. Kita pun ada beberapa grant international bersama. Dan juga saya collaborate juga dengan sahabat saya daripada University of Twente, Netherlands, daripada Australia, University of Technology Sydney, Australia. So dari situ kita dapat bekerjasama, berinteraksi dan juga pada masa yang sama kita menulis paper ataupun jurnal bersama. Kalau kita walaupun kita co-authors lah kan, contohnya kita co-authors pada paper tersebut, tapi kita the only one daripada UiTM. So kita jadi sort of macam first author lah for that paper, representing the university. Dia memberi impact yang tinggi. Kalau pengiraan Myra pun untuk Myra score, paper-paper sebegini memberi markah yang tinggi. So kita kena pelbagaikan lah. So bagi contoh lah, ini contoh saya dengan pelajar master saya di University of Twente. Saya ada co-supervision dengan Profesor Yusof dengan Profesor
Hank Klosterman. Saya last sekali lah. Biasalah orang tapi kalau orang kata dulu kan, yang last belakang tu yang paling power, tapi yang ni yang belakang ni tak power lah. So Agere ni adalah pelajar daripada University of Gondar di Ethiopia. So dia adalah pelajar master saya dan kita ada lah. Kita ada network daripada Ethiopia, walaupun Ethiopia tu mungkin kita rasa macam third world country, tapi mereka juga mampu menulis paper di research di jurnal yang bagus lah. Contoh yang ni environmental system research ni dia masih belum impact ada impact factor lah, tapi it's a Springer punya platform lah. So pelbagaikan lah. So kita ada network so dari situ kita boleh increase our number of publication, at the same time kita boleh increase number of our citation lah. Okay, so yang keenam, volunteer as reviewer in journal. Yang ni memanglah kerja percuma kan. Kadang-kadang orang tak nak sebab tak ada monetary returns. Kadang kita tengok monetary return tu sebagai satu indikator lah nak buat satu kan. Nak buat tu apa ada pada kita. Tapi selalunya bila kalau invitation tu topik journal paper tu kena dengan bidang kita, selalunya saya terima lah. Saya tak sampai hati sebab yang hantar tu mungkin dia mengharap dan kita bagi komen yang tu lah. Kalau reject tu kita reject lah. Biasa kita ada yang kita reject, ada yang kita bagi major correction, minor corrections, ada yang kita terima as it is. So volunteer lah as a reviewer, sebab bila you volunteer as a reviewer maknanya jurnal tersebut dah regards you ataupun telah memilih kita ni. Dia bukan memilih secara rawak bukan macam tu macam undian kan, undi cabut nama, bukan dia cabut nama you sebab kita ni expert in the area kan. Itu indikator sebenarnya yang kita ni expert in the area. Maksudnya patutnya kita rasa bangga lah, maknanya masyarakat antarabangsa melihat kita, ada juga researcher di UiTM ni yang expert in the area dan kita invite sebagai reviewer dalam jurnal. Dan selalunya kita bila apa pun dia memula daripada kita punya penulisan lah. Kita banyak menulis, kita pernah menulis dengan dalam high impact journal. Dari situlah nama kita akan timbul lah. So jangan tolak lah. Kalau boleh jangan tolak. Tapi kadang-kadang terlalu banyak. Kadang dalam satu bulan tu ada 10 invitation. Kadang tak terlayan juga. So kena pilih-pilih. Kita kena be professional lah. Kalau kena dengan bidang kita, kita boleh. So volunteer lah as a reviewer. So bila jadi reviewer ni, kadang-kadang kita boleh baca jurnal tu, kita rasa paper ni sebenarnya dia tentang bidang yang kita buat, tapi dia tak cukup ramuan. Dia tak cukup ramuan kan, ingredient tak cukup. So kita suggest untuk refer pada one of our paper katakanlah, untuk sebenarnya kita nak make sure that the paper is solid lah for publication. So bukan kita kata sebab kita suruh dia nak cite paper kita, tapi kalau dia rasa, penulis tu rasa sesuai dan dia bertindak seperti yang kita cadangkan, mungkin dia akan cite paper kita lah. So that's where our paper ataupun kita punya expertise tu is being cited lah. Okay, ni contohlah bulan lepas saya dapat. Sebenarnya ada lagi yang 2 minggu lepas pun ada. Ni contoh je lah daripada remote sensing letters ni. Seri remote sensing letters ni adalah anak kepada International Journal of Remote Sensing. So dia dalam satu lah. So remote sensing letters ni ni factual tentang airborne and terrestrial LiDAR technology, future option with focus of synergic. So benda ni memang saya research saya lah. Saya banyak menggunakan
LiDAR teknologi ni. So mungkin paper-paper saya ada keyword LiDAR tu. So dia pick up lah. Pick up dan saya sesuai untuk ni. So the letter has now been revised. We will be grateful for your evaluation of the revised manuscript. Kadang-kadang dia nak second opinion kan. Paper tu dah di review, dah dihantar, lepas tu dihantar semula kepada reviewer untuk memastikan paper tersebut telah kata comply lah, telah memenuhi semua keperluan ataupun komen-komen, telah menjawab semua komen yang diberi oleh reviewer tersebut. So ini contoh kadang kita dijemput untuk review original research article. Ni mungkin kita revise research article. So ada pelbagai So kalau tengok kat sini dia kata we normally request review or research letter to be completed within 3 weeks if possible. If you need more time, please just let me know. Kena beritahu lah editor. Kalau you need more time, saya rasa 3 minggu is ample time. Kadang-kadang kita baca pun dalam masa sehari, 2 hari kita dah baca. Dan kita boleh buat comments lah. So, one of the way is to review papers. Okay. So, ini yang penting lah. Target your journals. Jangan simply publish everywhere lah. Asal diterima. Be careful lah. Sebab ramai ataupun banyak publisher ataupun predatory journal. Kita hantar hari ni semalam dah terima. Tu bahaya tu. Belum hantar lagi. Baru hantar niat tu dia dah terima dah paper kita. So cuba hantar kepada jurnal-jurnal yang berindeks. Scopus. Ada yang Scopus yang kadang yang diragui tapi kita kena pilih. So ada banyak publisher, Elsevier bagus, Springer, Wiley, Taylor & Francis, NDPI. So jangan lupa juga hantar pada non-Scopus ataupun non-index. Kadang publication, contohnya daripada badan profesional kan. Macam saya terlibat, saya fellow pada Royal Institute of Surveyors Malaysia. So dia pun ada dia punya majalah, The Malaysian Surveyor, dia ada International Survey Research Journal. So kita kena pelbagaikan so that our expertise ni is well informed lah to the community. Maksudnya kalau kat Malaysia pun kita biasa hantar kat luar negara, maknanya orang Malaysia pun tak kenal kita, pun tak boleh juga. So kita kena strike a balance lah. So kita kena balance. So kita jurnal ni pun ada banyak ada yang free kan, open access, ada yang kena bayar. Kadang-kadang predatory journal ni pun dia kena bayar juga. Tapi kena tengoklah. Kadang-kadang kita hantar ke jurnal tersebut tak ada orang site pun paper tu. Kan? Senyap je, sunyi je. Memanglah ada. Kita ada list of papers panjang tapi nobody cite. Something wrong there, betul tak? Mungkin jurnal yang kita target tu mungkin kurang visibility dia. Sebab jurnal ni dia pun ada age index dia sendiri. So kena lihat. So kena pandai pilih Okey, yang ke-8. Dah pukul 2 lah. Sekejap lagi saya habiskan. Yang ke-8, publish in special issues. Kadang jurnal-jurnal ni dia ada special issues. Special issues ni maknanya ada isu-isu semasa ataupun isu-isu tertentu yang dia ataupun topik-topik tertentu yang dia nak tekankan lah. Mungkin dalam satu special issue tu tak banyak paper, kadang ada 10 paper, ada 5 paper, tapi dia very fokus. Yang tu lebih bukan kata lebih afdal lah, tapi kalau boleh tengok special issue tu, sebab you get more visibility lah, sebab memang fokus pada topik tu. Contohnya on LiDAR remote sensing untuk bidang saya lah. So kalau ada remote sensing, semua cerita pasal LiDAR remote sensing dalam forest for example. Semua paper semua related. Yang tu mungkin ada 10 paper tu readers baca, semua paper-paper ni bagus. Dia baca semua. And mungkin 10 paper dalam isu tersebut dia cite. Contohnya diterbitkan tahun 2020 lah contohnya. Sebab dia attract more audience. Kalau saya pun saya cuba cari, sebab jurnal-jurnal tertentu ni ada special issue. Kadang dia ada call for papers. Mungkin 2021 dia ada buat special issue. So kita kena sedia lah. Okey, lagi satu saya nak beritahu. Untuk publication ni, jangan ingat
tahun 2020 hantar 2020. You kena plan untuk 2021. Sekarang dah plan dah paper apa, berapa paper nak hantar. Sebab dia makan masa mungkin dia takes like 6 months, 1 year. Paling cepat pun 3 bulan. Saya rekod pun 3 bulan dah. So dia sama ada dia publish tahun ni ataupun tahun depan. So kita ada KPI kan. Sekarang ni pun dah pakai MyATP. So benda-benda tu semua dia ambil kira lah untuk pengiraan markah semua kan. So kena plan semua. If you don't plan, you plan to fail lah. Itu je. Okay, so yang ke-9, attend more conferences. Bukan tak boleh pergi conference. Waktu saya di RMC sebagai ketua pemantauan, kita benarkan kepada penyelidik untuk pergi ke conference. Tapi conference yang betul-betul related to the topic lah. Jangan conference cooking punya kan, resipi, tapi dia researcher kan, bukan bidang tu. So tak sesuai. So pergi conference, mingle with people with the same areas. From there you get your networking, your potential collaborator, your potential supervisor, your potential examiner. Kan? Mingle orang, jangan duduk satu sudut dan duduk dalam kumpulan kita sendiri. Just sit around selalunya dia waktu lunch time tu sit around ada jangan duduk tengah-tengah meja pula. So sit down and talk to people. Saya pernah pergi ke conference di Prague, Czech kan. Waktu tu kami makan tengah hari, duduk sembang-sembang semua. So sort of ramai lah official pada luar negara, daripada negara-negara Middle East pun ada yang attend that conference. So daripada situ saya dapat student PhD saya, international student. So rezeki lah pada Allah kan, betul. We never know yang people who talk to you, you share your cards tu. Lagi satu card lah, your name card tu, you punya business card tu. Always bring with you lah. And jangan segan untuk share your card. Sebab you never know, people will contact you untuk different, so many different purposes lah. Mungkin dia jemput you jadi co-authors to their papers. Dia jemput you untuk jadi invited speaker, keynote speaker. Baru ni saya pun dapat daripada Sarawak, daripada Indonesia untuk bagi talk kan. Tapi online lah. Tak kisahlah online, tapi daripada mana dia dapat info tentang kita. Satu kita punya visibility tadilah kan, dalam internet tu. Our website tadi, kita punya ResearchGate, kita punya Google Scholar, kita punya Research ID, semua up to date. Bila type nama kita keluar je semua listing tu merujuk pada nama kita. So attend more conferences, pergi present paper, present your area, so people know what you are doing kan. Memanglah sebenarnya bila pergi present paper, especially overseas tu macam bonus pada kita lah sebenarnya as a researcher ni. Sambil-sambil kita membentangkan kertas kerja, kita dapat melawat atau melihat negara orang lah. Dari situ kita learn their values. We know more people kan, sebab bila sekarang ni kalau kita supervise PhD pun kita perlukan examiner pada luar negara. Kalau kita tidak ada networking di luar negara, susahlah. Kita ada 10 PhD tapi kita tak kenal pun seorang. Kadang memang ada, kita boleh invite people to read the thesis. Tapi if they know you personally, saya rasa lebih dia punya chemistry tu lebih kuat kan. So they know what you are doing. Dia tahu, oh Professor Zul memang dia buat bidang ni. So dia tengok studentnya dia, okay. Mungkin kita particular in term of the quality. So dia kata okay, if a student, this professor insyaAllah no problem, maybe on technique, on the cosmetic wise mungkin boleh improve. So tak ada benda-benda yang major lah, sebab kita pun memang kita make sure that kita punya research is up to date lah. Contoh so attend more conferences, jangan tu lah, jangan stop. Walaupun journal is a priority, tapi we still need to attend conferences to
to create networking lah. And lastly, expert advice. Ini penting. Walaupun macam mana hebat pun kita, ada orang yang lagi hebat daripada kita. So get the expert advice, opinion. Contohnya bidang yang kita buat, mungkin ada orang yang lagi hebat. Macam mana kita nak tahu orang yang lagi hebat? Mungkin daripada segi pembacaan jurnal. So that's why kita kena our literature review tu kena latest lah. 2020 tu kita tahu siapa players dalam bidang ni. So get their expert advice. Dekat UiTM pun kita ada ramai profesor-profesor yang hebat-hebat. Bercakaplah dengan mereka, berjumpalah dengan mereka, bergurulah dengan mereka. Saya tak pernah jemu pun. Saya pergi je, attend je mana-mana talk, dengar je. Kadang-kadang Profesor A ni dia bagi talk, walaupun topik tu lebih kurang sama lah, talk about publish and flourish. Tapi orang ni cakap berbeza, input dia, pengalaman dia berbeza. So kita tap all these experiences daripada different expert ni, kita put into one, kita mold into one, and then we put as our model lah. Dari situ kita boleh track ataupun track ourselves, ataupun kita boleh tengok kita ni kat mana, where are we now, kan. Lagi satu, dalam bidang ni lah, to be visible, to be more impactful, so kita kena ada strategi dan perancangan lah. Katakan kita baru mula lah tahun ni 2020, so kita kena tengok kita in 5 years time, katalah sekarang ni kita senior lecturer kan, betul. Sekarang ni in 5 years time I should be a Professor Madya, associate professor, and after 5 years, in 10 years time I should be a professor. So macam mana nak jadi Profesor Madya tu, kan? So adalah dia punya keperluan dia punya kriteria dia. So macam mana nak memenuhi kriteria dia? Saya rasa semua sekali kriteria-kriteria ni berkehendakkan seseorang itu menulis, walaupun apa pun track dia lah. Sebab ada dia track dia track research ke, track pengajaran ke, track dia adalah track kepimpinan. Akhirnya semua sekali merujuk pada research and publication. Sebab apa? Sebab kita ni ahli akademik, kan. So, ahli akademik ni memang tak boleh lari lah. Memang betul teaching is our forte. We never say that teaching is not important. Tapi what I can say is everybody can teach, but not everybody can do research. So research require skill, need efforts, more. Kalau kita nak ulaskan, mungkin pengalaman saya selama lebih pada 18 tahun dengan UiTM ni pun tak cukup untuk mengatakan saya dah melalui semua, kan. Situ kita ada ramai lagi profesor-profesor ulung yang telah melalui macam-macam sebelum sampai ke tahap tu lah. Okay. So saya rasa itu saja kot penyampaian saya hari ni. Saya harap bermanfaat lah. Ada 218 orang di sini. So, saya harap bermanfaat sedikit sebanyak lah. Walaupun dalam masa yang pendek ni. Hampir 1 jam suku kan Dr. Syukur, minta maaf. Encroach. So kalau ada apa-apa boleh je berhubung dengan saya at any time. Boleh email saya. Ini sedikit lah pengalaman saya, kan. Walaupun sebenarnya sikit je sebenarnya ni. Sebenarnya ada banyak lagi sebenarnya. Kalau kita nak go deeper, macam mana nak menulis, saya rasa sejam tak cukup. Mungkin kita perlukan 2 hari, 3 hari, itu pun tak cukup, betul. Ini cuma pengalaman lah. Saya rasa saya harap semua yang ada hari ni bertindak bukan kata agresif, tapi jangan leka lah. Jangan leka. Walaupun kita rasa, kadang-kadang kita rasa kita dah rasa selesa, betul tak? Rasa selesa. Saya pun selesa sebenarnya. Tapi bila dah jadi profesor ni tambah selesa. So saya doakan semua yang ada dalam ni satu hari jadi profesor. Semua profesor UiTM. We need more professors. The young professor, saya tengok yang baru-baru, yang muda-muda ni semua energetik. Cepatkan dapat Profesor Madya, profesor.
bukan apa sebenarnya, bukan kita nak kejar pangkat, sebenarnya benda tu sebenarnya adalah reward lah usaha kita kan. Sebab bila kita buat sesuatu tu mesti ada tujuan kita lah. Bukan tujuan nak naik pangkat, sebenarnya benda tu adalah secara tak langsung. Sebenarnya kita buat tu, nawaitu kita tu kena betul. Pertama untuk Allah, untuk keluarga kita cari rezeki, tu insya-Allah keberkatan tu sangat penting. Itu sajalah. Ni ada tanya antara jurnal dan buku mana lebih baik. Okey. Dua-dua tu baik sebenarnya. Buku pun bagus. So baru-baru ni saya pun telah bersamalah dengan Profesor Nazib, kita terbitkan satu buku saya jadi co-editor saja. Saya pernah terbitkan satu buku selepas saya buat PhD. Buku tu bagus. Sebab buku sekarang ni, dulu buku dia duduk on the shelf dalam library. Sekarang ni buku dalam digital ya. Sebab audience tu lebih besar. Dia punya weightage dia, tapi jurnal ni sebab dia jurnal ni lebih orang banyak refer pada jurnal, then you get higher citation from jurnal. Jarang-jarang orang cite buku kan, betul tak? Sebab bila kita buat research kita banyak tengok pada jurnal. Buku tu lebih pada fundamental lah, untuk asas untuk kita strengthen untuk baca, tu buku lah. Dua-dua bagus. Saya tak kata jurnal lebih baik daripada buku. Kalau boleh balance. Sebab tu saya kata strike a balance. Maksudnya kita kena balance. Kita ada 5 jurnal, 1 buku contohnya setahun. Sebab nak tulis buku ni bukan senang pun. It takes a lot of time. Tapi boleh berhubung dengan penerbit UiTM lah. Sahabat saya tu. So boleh berhubung sebab saya rasa banyak platform. So kena pandai pilih, strike a balance. Jurnal non-index ada, non-conference proceeding berindex pun ada. Sebab setahun sekali paling tidak pun kita pergi conference. So ada satu jurnal, satu conference berindex. So kita ada jurnal pun kita boleh buat dengan student kita. Kita ada 3 orang PhD, sekurang-kurangnya ada 3 paper setahun daripada PhD student kita. So boleh. So insyaAllah kan, sebab kita pun saya rasa memang kita busy. Memang kadang kita tak ada masa nak betul-betul duduk. Tapi you have to sacrifice lah. Kadang-kadang kena ambil masa lah sebenarnya. Kadang-kadang tengah malam bangun kan, sambil kita buat apa yang kita patut buat. Tengah malam bangun, kita waktu senyap dan sunyi tu kita menulis. Mungkin hari ni start dengan structure dulu, mungkin start dengan result figures dulu. Dia ada tata, dia ada tertib dia lah untuk penulisan. Bukan kita terus buat tajuk kan. Sebab apa pun kita start dengan hasilan kita, result kita. Start dengan result dulu lah, buat charts, buat table dulu. Then we start with the literature review introduction. Okay, so saya rasa itu saja yang saya dapat sampaikan hari ini. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya ada terkasar bahasa, tersilap bicara, terguris rasa, tapi apa pun yang baik itu adalah datang dari Allah Ta'ala, dan yang lemah itu datang dari saya sendiri. So saya doakanlah semua berjaya dalam bidang masing-masing, bidang penulisan especially lah, menjadi seorang akademik yang tersohor di UiTM. Saya rasa semua ada cita-cita macam tu kan. So teruskan usaha, jangan segan bertanya, bergurulah. So kita mesti ada idola kita lah, profesor yang mana yang kita rasa a good model to ourselves, untuk kita follow. Boleh tanya, kita ramai profesor-profesor hebat. Profesor Nasir Taib ada, Profesor Rusup ada, ramai profesor. Kita ada 100 lebih tak silap saya profesor di UiTM yang saya rasa tak pernah lah, saya tak pernah. Mereka semua ni semua very friendly, tak sombong. Kalau ditanya dia very humble. So approach them, be friend to them. Sebab kita kena be in the crowd lah. To be part of them, you have to be in the crowd. So itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof di atas perkongsian yang sangat menarik. Okey, so saya buka kepada soalan dan kalau Prof boleh tengok di bahagian chat itu sudah ada ramai yang tanya Prof. Okey, antaranya yang paling awal tadi bertanyakan berkenaan daripada Dr. Wan Nazihah Wan Ibrahim. Salam Prof, tadi Prof sebut adalah tidak etika jika hantar manuskrip ke dua jurnal berbeza. Tapi ada jurnal yang respon sangat lambat. Bagi saya yang baru dalam bidang penyelidikan ini, perkara ini yang paling merisaukan. Soalan saya, ada tak tips untuk pemilihan jurnal supaya kita tak terjebak dalam jurnal yang ambil masa lambat untuk respon? Soalan kedua, mana yang lebih penting bagi pandangan Prof? Q1 atau Q2 untuk paper atau jumlah paper yang diterbitkan dalam setahun, non-index Q rendah? Okey, terima kasih pada soalan tadi. Soalan yang sangat baik. Memang kalau boleh, bukan kalau boleh, secara etikanya memang kita tidak digalakkan untuk hantar satu paper yang sama pada dua jurnal pada waktu yang sama. Sebab kita tak nak sebab nanti kalau sebab jurnal ni dia adalah satu network dia bila satu paper yang sama dia hantar dua jurnal bila dikenal pasti mungkin kita boleh di senarai hitam sebab dia memang tak boleh, memang syaratnya jangan. Kalau boleh hantar satu tadi soalan kata pemilihan jurnal kan, sama ada Q1, Q2, Q3, Q4, tapi kita kena tengok sebenarnya tak semuanya paper kita yang cukup dia punya ingredient dia ataupun penulisan dia sampai ke tahap Q1. Tapi it's not wrong untuk hantar Q1. Kalau kena reject pun tak apa. Saya biasa kena reject, kadang boleh demam 2-3 hari kena reject. So tengok komen tu. So kalau tak boleh penetrate Q1, we go to Q2. Sebab kita tahu paper kita tu bagus. Mungkin hasilan pada PhD student kita yang telah jalankan pendidikan selama 3 tahun. Takkan kita nak letakkan dalam jurnal yang tak berindex kan. Kita nak paper kita tu berada sebab bukan sebenarnya impact factor tu adalah kayu ukur untuk paper. Sekarang ada yang jurnal papers yang dalam Nature pun yang tidak cited. Yang penting bidang tu. So kalau boleh hantar pada satu jurnal sebab pemilihan tu jurnal tu penting. Kita ada jurnal screener, journal finder dekat, kalau you type dalam website ada journal finder, you boleh type ataupun you boleh bubuh you punya abstract dan dia akan suggest which journal yang sesuai. Lepas tu ada dia punya time frame dia, berapa lama dia punya respon pada review tersebut. Berapa lama respon time dia. So respon time tu penting tau. Mungkin ada dia boleh respon dalam masa 2 minggu, ada dia respon dalam masa sebulan, ada boleh respon lebih cepat. Sebab tu kita kena tengok. Sebab tu guna journal finder tu tengok berapa lama dia punya review proses sampai publication. Mungkin 6 bulan, mungkin 3 bulan. Sebenarnya bergantung sebenarnya sebab saya juga editor. Sebab kita ni deal dengan manusia. Dan manusia ni, reviewer ni adalah profesor-profesor, orang yang hebat-hebat yang sibuk. Dia ni terbang sana, terbang sini. Mungkin sekarang ni tak boleh terbang lah. COVID-19 kan, dia duduk kat rumah. Tu mungkin satu time yang paling baik sekarang ni nanti hantar jurnal sebab reviewer ni dia ada banyak masa untuk duduk kat rumah dan dia buat kerja itu. So sebenarnya ikut konten kita lah. Kalau kita rasa konten kita tu tidak cukup, contohnya final year project kita, thesis student kita, undergrad student, mungkin kita rasa Q3, Q4 je lah. Mungkin PhD tu sebab dia very detail research kan, ada gap of knowledge kat situ, mungkin kita bertarget pada Q1, Q2. So bergantung kepada, itu sebenarnya pengalaman lah. Pengalaman, bila kita ada pengalaman tu kita tahu. Mungkin dari segi, sebab bila kita membaca jurnal, kita tengok macam mana cara persembahan penulisan jurnal tersebut. Kita rasa kita boleh sampai ke tahap tu, mungkin kita layak untuk hantar ke jurnal tersebut, Q1, Q2, Q3, Q4. Kadang ada jurnal yang tak ada Q pun sama. So kena tengok kita punya level of content tu lah.
So saya pun berjinak-jinak dengan Q3, Q4 dulu. Saya tak terus hantar ke Q1. Sebab dulu masa buat PhD tu memang supervisor pun memang profesor. Dia tahu dan dia nak kita punya sampai tahap ke Q1. So kita pun belajar pada dia lah menulis, macam mana nak menulis jurnal di peringkat Q1. So kita cuba. Saya cakap terus terang, first time saya hantar memang kena reject. 2 kali saya kena reject. Baru third time hantar, kena reject tu tulis baiki balik based on the comment of the reviewer, saya hantar ke jurnal lain. So maksudnya saya tak hantar pada jurnal berbeza pada waktu yang sama. So that is unethical lah. Sebab what happen if both jurnal accept? So you nak hantar ke mana? You nak hantar dua-dua? Tak boleh. So benda tu dah ada konflik kat situ. So be careful. Sebab kita pada akademik ni kita bound to ethical, publishing ethics. So bila you hantar ke jurnal, you ada kat belakang tu ada publishing ethics kan. So kena digest tu. Mungkin pihak PJI UiTM boleh buat satu sesi untuk publication ethics sahaja. Kan? Sebab benda ni is very crucial. Kita tak nak kita kena ban. Once you kena ban, that's it. Habis you. As academic career, you kena ban dalam arena akademik ni, melakukan kesalahan akademik, plagiarism. So banyak benda isu dalam akademik ni yang kita hindarkan. Buat je. Read more, ask more. Jumpa profesor-profesor ni tanya, Prof, saya nak hantar paper ni ke jurnal ni. Mungkin dia pakar dalam bidang kita kan. Boleh tak Prof suggest? Dia akan baca, dia kata, I rasa paper you ni suit untuk jurnal ni lah. Sebab dia very experienced people. Sebab kita nak kan, yang tu yang tak ada dalam buku tau. Yang tu yang kita nak kena approach personally kepada profesor-profesor yang tu. Tak semestinya profesor lah, Profesor Madya. Ramai Profesor Madya yang banyak penulisan, yang telah banyak pengalaman. So get to know these people lah. Sekarang ni senang nak berhubung kan, boleh buat Google Meet, WhatsApp call, semua boleh. Saya rasa saya harap menjawab lah. Kalau tak menjawab boleh hubung saya lagi lah. Okey, ada lagi soalan-soalan daripada peserta? Ya. Saya buka. Boleh tanya. On your speaker boleh tanya direct dengan saya lah. Okay, ada soalan lagi? Tak ada ya? Ramai dah live ni. Kalau Prof boleh tengok di bahagian ruangan chat tu ada satu soalan. Dia kata macam mana ada jurnal yang Scopus ada dalam Skimago tapi bila kita semak Clarivate, jurnal tu tak ada. Dalam Skimago ada, dalam Clarivate tak ada ya? Ya. Saya rasa yang dalam Clarivate tu saya pun tak pasti, tapi dia more on the Elsevier lah. Kan? Publisher dia lah Elsevier. Mungkin dia tak capture dalam tu lah. Tapi dalam Skimago kalau ada, tapi kena hati-hati jugalah. Kadang dalam Skimago ada, sebab kadang some of the journal ni dia no more Scopus index tapi still exist dalam Skimago. So you have to be, kita kena double check lah. Please double check. Please double check. Okay. Please double check. Okay, ada soalan-soalan lain? Okay, lagi satu saya nak pesan. Kalau kita nak pilih jurnal kan, library ada subscribe JCR, Journal Citation Report. So you boleh tengok list of jurnal yang
yang berimpak tu maksudnya tak semestinya berimpak tinggi lah. 0.1 pun jadilah sebenarnya. Boleh tengok dekat JCR. Saya pun pernah 0.5 pun ada, tapi dia sebenarnya impact factor ni dia increase by year. The more citation, the higher the impact factor kan. So tapi saya tak mengatakan you mesti publish dalam high impact factor journal boleh saja. Tapi kena pandai pilih. Kadang-kadang kita penat buat research, kita tulis banyak tapi tak boleh diterbitkan tapi diterbitkan pada platform-platform yang tak sesuai lah kan. Kadang kita rasa galak lah. Kadang dah diterima pun rupanya predatory journal kan sebab bila dah publish tu habislah, tak boleh dah, dia dah terus permanent kan. So kita dah terlibat bersubahat dengan predatory journal, so cuba elakkan lah. Sebenarnya kita tak tahu pun kan, bukan salah kita pun. Okay, so ramai yang ada kelas boleh lah. Saya tahu lah hari ni kita hari kelas sebenarnya, sebab tu saya buat 1 hingga 2 waktu lunch time, tapi kita tak ada lunch hari ni. So kalau ada soalan lain, kalau tak ada soalan Okey, terima kasih kepada Prof. Sekiranya tiada soalan daripada peserta, saya rasa itu saja untuk sesi webinar pada kali ini, dan mohon untuk para peserta untuk mengisi borang kehadiran yang dilampirkan di ruangan chat, dan video ini juga akan dimuat naik ke YouTube channel UiTM PJI UiTM Cawangan Perlis. So tuan-tuan dan puan-puan boleh melihat terus melalui YouTube lah. Okay, so ada soalan lain ke? Ada. So kalau begitu kita akhiri webinar ini dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As. Okey, terima kasih semua. Terima kasih kepada pihak PJI, Tuan Dr. Syukur atas jemputan, dan saya ucapkan selamat maju jaya lah kepada semua pesara-pesara khususnya lah di UiTM Perlis dan di mana anda berada lah. Semoga panjang umur, boleh jumpa lagi lah. Jangan feel free lah, if you need anything, any queries boleh contact saya. Okay, terima kasih. Ya, Prof, terima kasih banyak, Prof. Sama-sama Dr. Syukur. Salam kawan-kawan semua kat sana. InsyaAllah, Prof. Puan Azlan. Okey, terima kasih Prof. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Next time kita boleh invite Prof lagi, Yud. Boleh. Ada masalah. Banyak pembicaraan ni. Ini saya UiTM Perlis ni dekat di hati. Walaupun jauh di mata. Okay, salam semualah. All the best pada semua pesyarah semua. Itu sajalah kot yang saya dapat sedikit sajalah pengusian saya ini. Alhamdulillah. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita jumpa lagi insya-Allah. Okay, Prof.